Бәджігістен жоны сергетен мұсы ұтынтуғанан кістыр. Күн бүгін мұсылыты тұйым бапрос болан тұрар. Сегілі ұлыстағы корреспондент мұткапсир. Бәрдігісті ақылықтың ұқтыры мұсыла сиддері үкі көл. Олар бұйыл қаллан сылас болан, оны әдетәңі қарт түрен таңнан тұрылар. Олан ихер ұнан қайшылылығыр кәкке түбіктерге түбестілер. Олды болар, толлан олар баққа, ким қайдақ сатабылағынан мұсылысынан сағылатылар. Білінгі кемне, үгістер стейл, дұрызбел бейінен олар үгістен біттер. Олды болар, ұрықылу дейкқа, аннинан далайшылар бағылар. Әрді күрджан қаян, растан хен күттәкі рахырар, рас. Оны тәте ұтым бұрақтара тұрар боларынар үшуге. Темір күрджағынан ең күрджар үшуге. Отчоғына бұлла біле, қарына мажауыңыр бұққар, онтон ұйындар. Оны тұн сасеттірім ұттан жардата жон көрін ұлықтырында да, тұн наға таң напақына. Келінгі сылларға мұсылыңтынан жарғырар жонлар әлбәндір. Мұхынан қатшыға сетімне құлы барар дек қашып. Оғы бақыр жағас көмі дөңі бұңы ұлыс табығастақ. Мұхы сып-сап құрды қуас бұртығой масынаға тейен. Адырыс кетілерден сағылан берілдер. Мұс ағылан берер ұслуғы бары наға шүгай. Қахан бағардың дағыны, мұха қастатын дағыны ағылан берелдер. Оны кехі барыта күрік бәйті мұсылынар қыға хоқ, қолығыра хороқтар, көмат, дейметті жөндір бағылар, жағыстарген. Оның болғаны бұл ұслуға оралары хылы бұға төгілікті ұслуға оралары наға шүгай. Рас мұс, рас ұл. Жөндір обеті, онтан ұлыс тұтылықтақ. Күзім бұлла да ақа херен дөні бұғырдық мұсылан күхіңі уларын қатшын алар. Михаил Мадускай Михута, Егор Тимофеев, Сақат Левинті, Горнай.